Nyob zoo tag nrho rau kuv cov me phooj ywg ntxim hlub thiab hmov tshua los yog hais tias kuv cov lub thim cov me nyuam tag nrho txhua leej txhua tus. Xws li hais tias kuv yuav los qhia txog ib qho hais tias hloov koj daim duab nab profile li cas, koj yuav hloov koj tus Facebook li cas yom. Xws li qhov ib, koj yuav yog ib tug mej qhab online los yog tias yog ib tug nav thub laj kiv lawm yom. Xws li koj yuav tau hloov koj daim duab nab profile, koj tus Facebook na koj yuav tsum tau rau koj lub npe tiag tiag. Koj yuav tsum tau rau koj lub npe tiag tiag txhawm kom lub qhab mab cais koj tus kheej. Los yog hais tias koj daim duab nab profile koj yuav tsum tau mus thaij daim duab, hloov daim duab tshiab, hloov daim duab kom nab xwb thwm los yog daim duab kom lawv hwj hwm thiaj txhawb nqa yuav daim duab. Txhais tias koj mus add lawv ua phooj ywg los lawv thiaj li yuav txais koj, lawv tshawb pom los lawv thiaj yuav thov koj ua phooj ywg, txhawm kom lawv ntseeg siab hais tias tus no yog yuav ua phooj ywg rau hauv Facebook lawm. Txhais tau tias yuav tau txais txiaj ntsig los yog kev paub los ntawm nws, lawv thiaj li yuav txais koj. Yog li ntawd koj hloov yom, koj hloov li ntawd, koj hloov koj tus Facebook kom nws yog koj lub npe tiag tiag, thiab rau daim duab kom nab xwb thwm. Tsis txhob tias koj tus Facebook ntawd es koj yuav rau ib daim duab los yog ob daim xwb, ces koj xws li tias ib co neeg tseem ceeb lawv mus saib kiag koj li Facebook xwb, lawv saib kiag ib daim los yog ob daim duab xwb lawv tsis txais koj na. Ces koj yuav tsum tau rau koj cov duab kom ntau tshaj li 10 daim nce mus. Hais txog kev hais tias koj yuav post xeem qhab li cas txhawm kom lub qhab thiaj li los tiv tas koj los yog lawv thiaj li los saib koj. Xws li ib hnub no yog koj tsis post xeem qhab kiag li, yog koj yuav tsum tau post ib hnub no li ntawm qhov ob zaug, sawv ntxov koj post ib zaug, tsaus ntuj koj post ib zaug yom, txhawm rau kom lawv pom koj post xeem qhab tsis tu ncua txhua txhua hnub. Yog tias thaum yuav post mus lawm tsis muaj neeg los tiv tas, tsis muaj neeg los kom like kom share los yeej tsis ua cas, koj post thiab post txhob qaug zog. Peb ua ib yam dab tsi nco ntsoov tias peb yeej yuav tsum pib rhais ib kauj ruam zuj zus zuj zus mus. Yog li ntawd txhob qaug zog, hnub no hais tias koj los post kiag xwb tsis muaj neeg kom like koj tsum lawm, ces yog li ntawd koj yuav ua tsis tau. Tab sis koj los post, koj yuav tsum nquag nquag post sawv ntxov tsaus ntuj, sawv ntxov tsaus ntuj, ib hnub ob zaug li ntawd txhua txhua hnub sib txuas daws mus, ces yuav txhawm ua rau lawv paub hais tias, tus no nws ua hauj lwm nyob rau lub tuam txhab no los yog ua hauj lwm ua txoj hauj lwm no. Yog li ntawd lawv thiaj los tiv tas koj thiab lawv tshawb hauv koj tus Facebook muaj xeem qhab ntau ntau, thiab lawv saib tias koj yog ib tug mej qhab online mws a xij tiag tiag, lawv thiaj li yuav los nug los yuav koj cov xeem qhab na. Li ntawd faj li no rau nej txhua leej txhua tus.